Cum ergo acepisset Iesus acetum, dixit, consumatum est, et inclinato capite tradidit spiritum. Iudei ergo, quoniam paraceve erat, ut non remanerent in cruce corpora sabbato, erat enim anius dies ille sabbati, rogaverunt Pilatum ut frangerentur eorum crura, et tollerentur. Venerunt ergo milites, et primi quidem fregerunt crura, et alterius qui crucifixus est cum eo. Ad iesum autem cum venissent, ut viderunt eum iam mortum, non fregerunt eius crura, sed unus militum lance alatus eius aperuit, et continuo exivit sanguis et aqua. Et qui vidit testimonium peribuit, et verum est testimonium eius.